Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál halo apreensaun ba bis FFTL ne'ebé seidauk selu dívida ba ajénsia billete coffee. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál halo apreensaun ba bis Federasaun Futeból Timor-Leste, tanba seidauk selu dívida ba ajénsia coffee. Apreensaun polísia nian bazeia ba mandadu husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia ho númeru úniku krime 0010/24CVTDD. Adjuntu Sekretáriu-Jerál FFTL, Fernando Batista, informa, kazu dívida ne'e akontese iha estrutura sesante nia mandatu, iha tinan 2021 to'o tinan 2024, iha ne'ebé estrutura sesante seidauk selu dívida ajénsia billete balu nian. Ohin ita-boot sira akompaña, husi parte PCIC nian mai halo ona apreensaun ba iha ita-nia bis FFTL nian, ida-ne'e liga ho kazu dívidas ne'ebé maka ita-nia estrutura sesante sira halo iha 2021, 22 to'o 24, ho dívidas sira halo ba ajénsia billete, coffee ajénsia, tanba ida-ne'e maka sira seidauk, estrutura sesante la rezolve, i to'o ohin loron, iha ona desizaun tribunál, mandadu de ezekusaun, hodi halo apreensaun ba kareta bis FFTL. Iha mandadu ezekusaun tribunál ne'e iha bis ho minibus ida tan, ne'ebé agora sira foti luko ona bis ne'e, maibé minibus ne'e mak bazeia ba plat ne'ebé mak iha, ninia paradeiru ne'e, ita mai kareta ne'e la iha ne'ebé, agora daudaun PCIC buka tuir hela kareta ninia paradeiru ne'ebé sira sei foti hotu. Daudaun ne'e evidénsia hirak ne'e asegura hela iha Komandu Munisípiu Dili hodi aprezenta ba Ministériu Públiku. Ekipa kobertura GMN.